Hai semua, assalamualaikum. Kembali lagi di channelnya Ningsi Kangoshi. Kali ini akan berbagi resep rahasia cara membuat kuah susu es buah prasmanan yang enak, murah, dan bikin konsumen ketagihan. Jika pengen tahu gimana caraku membuat dan apa aja bahannya, ikutin terus videonya ya hingga selesai. Langkah pertama, siapkan panci. 150 gram krimer bubuk. Di sini saya menggunakan krimer bubuk merek Poin. Teman-teman boleh menggunakan merek lain ya, disesuaikan dengan selera. Selanjutnya, tuang 700 ml air putih. Lalu tambahkan sejumput garam. Lalu tambahkan 3 saset susu kental manis. Teman-teman yang baru nonton video ini jangan lupa like, komen dan subscribe dan share juga ya dan nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih. Selanjutnya, aduk dan tambahkan tiga ikat daun pandan. Jika udah, selanjutnya kita masak dengan api sedang cenderung kecil sambil diaduk hingga mendidih. jika udah mendidih seperti ini matikan api kompornya lalu aduk kembali sekitar 1 hingga 2 menitan dengan tujuan untuk menghilangkan uap panasnya nah jika uap panas udah berkurang langsung kita angkat dan kita tuang ke wadah dan biarkan kuah susunya ini dingin. Nah, ini dia kuah susu es buah prasmanan yang enak, mudah, dan murah. Pastinya, bikin konsumen ketagihan sudah jadi. Ini sangat cocok buat teman-teman yang ingin memulai bisnis jualan es buah prasmanan. Nah untuk satu cupnya satu centong sayur dengan ukuran centong sayur yang agak kecil ya Untuk satu resepnya menghasilkan 15 hingga 18 cup Dengan ukuran cup 16 oz Dan untuk kisaran harga teman-teman bisa jual 5 ribuan hingga 8 ribuan atau disesuaikan dengan harga bahan daerah masing-masing, sebab harga bahan sekarang udah pada naik. Dicoba ya resepnya di rumah. Sekian video hari ini, semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton, dan sampai ketemu di video selanjutnya.